Buenvenidos, mga bata. Sabe ba vosotros el día e semana na Chabacano? Ahora discuti kita mga klase de día e semana na Chabacano, pati el di ila maga nombre. Na Ingles, Sunday. Ina Chabacano, talamak kita este Domingo. Na Ingles, Monday. Ina Chabacano, talamak kita este Lunes. Na Ingles, Tuesday. Ina Chabacano, talamak kita Martes. Na Ingles, Wednesday. Ina Chabacano, talamak kita Miyerkules. Na Ingles, Thursday. Ina Chabacano, Huwebes. Na Ingles, Friday. Ina Chabacano, talamak kita Biyernes. Na Ingles, Saturday. Ina Chabacano, Sabado. Maga poco importante palabra na Chabacano. Na Ingles, today. I have class today. Na Chabacano, este día. Tiene iyo clase este día. Na Ingles, yesterday. We ate sa tea yesterday. Ina Chabacano, ayer. Yakome kame sa tea ayer. Na Ingles, day. Ina Chabacano, dia. Ina Ingles, night. Ina Chabacano, noche. Ina Ingles, morning. Ina Chabacano, dia. Ina Ingles, mediodía. Ina Chabacano, tarde. Ina Ingles, night. Ina Chabacano, noche. Ina Ingles, midnight. Ina Chabacano, medionoche. Ina Ingles, week. Ina Chabacano, semana. Ina Ingles, month. Ina Chabacano, mes. Ina Ingles, year. Ina Chabacano, año.